Tuni kho in jong Bebem le Lenpu kilungsetna thusim episode 3 ana ngaikhom kit tau hite. Bebem in chutia adonbut phat in Lenpu in jong seibe ding ahetapon. Achainan hiti hin ahin seitai. Henge Bem, kahethem e nalunggel chu. Hinla nang kalungsetna hi sot ahitan. Genthei hahsatna jeh in imacha kana sei ngampon. Guhthim in napul kahin douvin. Tuni khon nang kangai jeh a napul kahin douna ho jouse im jou louva kahin seidoh hi nagel theilou ahitah jongle, iba kalo ding ham? Leiya hi genthei tingcheng thoh ding himai tange tia lhasetah a asei phat in, Bebem in jong Lenpu thuseidoh ho chu agelin ahile, mo jenseh a thu kiseidoh in angaito tapon. Lenpu komin, He u, ipipi hile, keiman kachangin lunggel kanei lha theipon. Ahithei ding le phat neipeh thei ding ham tin aseitai. Chuin Lenpu in, Henge nao, phat chu ikipeh thei ahi. Hijongle kisonglal tah a lungset thimthu nakoma kahin lal vang, athona kile din kagel theipoi. Nakamchanga hung gingdoh ding ngailutna le lungsetna kana nganga jing ding ahi tin Bebem komin aseitai. Hitichun amani jong kijachat thimtah in aumkhom lhon tan ahile, Hoinu jong pampotna achena a konin ahung kilen. Lenpu le Bebem chu ahin galdai in, ipi jong chu akihekha lou banga, nachuti kikhup chet chut jeng hon hita aga tin ahile, Lenpu jong ahung tot in, Kaheta hih e Hoi, naloinu hi akiletsah akai bouve. Thamhah thim le kilom bouve tin Bebem chu aga eng houvin ahile, Bebem in jong imalou thet in, Kei chu kakihe ho dia abai abai, ahelou ho dia hahsa bet kahi ahin tin, amaho jong akivetouvin, hanuiyin nuiuvin in lama din lunggel kicheh mo dehduh in ahung kile khom tauve. Phat le nikho ache chen, Kholailen kiti helou pa chun Bebem koma alungsetna thu aseidoh ni a pat in, phatseh in Bebem melmu ding anomin, hitichun ama jong Bebem te in in ache che tan ahile, aha che val phat in Bebem nun ahin gingmon. Nikhat hi Bebem akouvin akihoulimpi tai. Bemnu, na u Lenpu bon nidanga hung khalai leng khalouva, tulai hi ahung halen lheh jengin, nakah hona hi thil khat um ngam ham tin achanu chu adong tan ahile, Bebem jong akiphalamin, Ipi um deh ding ham henu, ken kakou ji hichu o ati phat in, anu jong ahung nuiyin, Napa toh kei jong nangni tobang kahi hon hichu o, napan eingai ji chu val ahi ati phat in, Bebem jong ahung mese sun, Henu, ka u Lenpu in eijol a, ipipi hile nangma phatsahna kalah nom hichu o ati phat in, anun Bebem chu adaipai in, He kachu boinu, chapang dana kagel vanga hi, mi deitheina nahi dan hitai ho na. Lungset thu hi ana kihe jongle, keiho seidin alom tapon. Nahinkho chu nangma kigel thuthu ahibouve. Lenpu in eihele nati ngal ahitah le, numei hinan pasal lungthim jong hetpi angaiyin, mi khat in nang jeh a genthei athoh ding jong nanu keima kanom pon. Thusei lasah dan chingthei in tin achanu chu ahil tan ahi. Bebem in jong anu thusei a konin lungthim khat ahin neiyin, Lenpu toh kidei din eiphale tin ama le ama aga kihouvin, Lenpu in akoma lungset thu asei jong noppeh din akigel lhatai. Hitichun ama jong akingaiton. Bebem in jong anu komin, Henu, ka u Lenpu in avela lungsetna thu ahin sei kit teng, kanoppeh ding ahitan. Kahin dalhah vah maithei nahite tin anu chu adaitan ahile, anun jong sei ding tomo manin, Mol la umthim, nang la umthim tin ale donbut in amani nucha jong golcha phatah danin aumkhom lhonin, nucha hina mel chu amang hel jenge. Bebem lunggel jong kicheh ahitan. Lenpu kamcheng bou ngah ahi phat in, nikhat hi aloinu Hoinu komin achen. Lenpu in alungset thu akoma asei ho le, anu koma lungset nei dia phalna alah thu ho chu aloinu aseipeh in, Lenpu in avela lungsetna thu ahin sei niteng, noppeh dia lunggel kingaplhahna anei dan jong asei phat in, aloinu in jong, Apha e, apha e golnu, chutia lunggel nanei le, ipipi hile u Lenpu kamcheng inga phot ding ahi mai e tin, Amani jong nom nom in akihoulim lhonin, ginchat lou beh in Lenpu Hoinu te in in ahung khalai leng kha tan ahile, Hoinu toh Bebem aumkhom lhon chu ahin mun. Chuphat in Lenpu jong kiphalam tah in hinkho chu aga mangin ahile, Hoinu in ahin mun. U Lenpu, hung o, hung o, kidangsan a. Ipi chu jachat bang naga bol ham? Bebem jong aume, tuni kho vang nom phot ding ahi tin Lenpu chu aga dai in ahile, Bebem in aloinu thusei chu ama le Lenpu kikah thu ahi jeh in, paopoh louvin aumin Lenpu mel ve ngam louvin aum lo tai. Chubang jahsanu chu Hoinun ahin dai kit in, tu hi jachat phat ham? Lip thet thet a um a lunggel ho seilhah jah jah phat ahin, bol lou ding, bol lou ding tin Bebem chu ngalna ding thu aga seipeh in ahile, Bebem jong ahung message uvin, henge, henge, nangma ma nahi ji e golnu tin Lenpu umna lam helou khop helin anui chu lah lah lhon tai. Chuphat in aning langa tou thim beh Lenpu jong ahung paodoh in, anom e, anom e, nangni hinkho vang. Koi pou chang jou lou ahin, kingailutna nahin puihoi jing lhon hen lang, kineppi umtah nungah ahung hi lhon o tin golcha teni chu aga tilkhouvin, amaho thum jong nom nom in akihoulim kit tauve. Alangkhat a Bebem le Lenpu hung kisuhto chu Hoinu in kijen asan. Phatpeh toh gomin twi khai din akilem in apotdoh kit tai. Hoinu pot nungin Lenpu in jong tuni kho hi phat lemchang ahin, kalunggel ngaito ho hi Bebem kom in achaina din sei kit tange tin Bebem touna lang chu anai phei in, Bebem kom in alungsetna thu chu asei kit tan ahi. Phoinel jang muna nei vailhahna chu nalungthim a hinglou hitam tia asei phat in, Bebem in jong, U Lenpu, nang thusei hile totna maimai dan a nei hel dan in kalan, ipi ti ham kalungthim in lungset nei ding agel thei hih bet jenge tia ahin le donbut phat in, Lenpu jong anuiyin, ahipoi Bem, totna a kisei lungsetna toh guinu a kon hung kondoh lungsetna hi ajat chom in, tua kin nakoma lungset thu kahin lal hi guinu a kon hung jam galkai lungsetna dihtah ahi jeh in, le lhap lhah a mun dang jot ding vang kagel thei tapoi atipeh tai. Lenpu in avel a alungsetna thu akoma asei kit phat in, Bebem jong akingaiton, hiti hin donbutna ahin pe tai. He o, nei dia nei ngai hitah jongle, kin iba kalo ding ham? Kalungthima um ngailutna le lungsetna hi kumkho a din kahin pe tai ati phat in, Lenpu in jong Bebem thusei donbutnan, nao nei songlal hih in, kumkho a dia lungset nei hin chan hi kin jong kasangin, damlai hinkho a chilkhompi din kahin lhengin, lungset lamsao jotkhom jing hitin, khenna ding deilou te a konin hung tam jongle, laigui kijop teni ucha bangin hinkho mang jing hite tin, Bebem komin kipa thu aseiyin, thu khaokhina jong aseipeh tai. Lungguh a um cheng seidoh ahi phat in, alungthim lhonin Hoinu hung loi ding chu angah lal lhon tan. Pamlang ve chu akilha non jel lhon tai. Chomkhat setpi amani bou aum nungsang lhonin, Hoinu in jong tuibel lentah khat in tui ahin pu in, Lenpu in Hoinu tui put chu amun, alhai jel in aman ahin dop lutpeh in, nilhah an min phat jong hung hitan. Lenpu in Hoinu komin, kei ana masa tange tin ama jong ahung kipatdoh in, in lam jonin ache tai. Lenpu pot jouvin Hoinu in Bebem a in chan uvin agathah in, Bebem in jong Lenpu lunggel asanpeh hitah dan aloinu komin aseiyin, Hoinu in jong, U Lenpu toh nakingai khu mi vangpha nahi mihem. Mi insung thu vang kasei nom ahi deh pon. Nei le gou a navet le vang U Lenpu mel nalungthim in langdoh jou pontin. Ahin chonchan pha hin dan hethem a nalhen ahile vang, tulai a din U Lenpu tobang khu mu hah hitai tin aloinu komin aseiyin, amani jong ahung kikhen kang kit lhon tai. Lenpu in Bebem lung kingapna anei ahitah jeh in, ahel lai sangin aha kholai len jo tan. Alungthim pumpia Bebem bou aum tah jeh in, phatseh a akoma um a lungset hinkho thusim umdan ho seikhompi jing ding anomin, aphat chang jong um theilou khomin ache che jeng tan ahile, Bebem nun Lenpu umlou kah in achanu kom hiti hin thu aseipeh tai. Chanu Bebem, na u Lenpu toh akingai tai ti thu kajan. Chutia kingai nahi lhon tah le ipi phat seh a kimuto a, hinkho man khom khom ngai ta ding ham? Kidei kingai val hin thil phalou asodoh sah thei in, na u Lenpu kom in sei inlang, henun phat seh a nahung hi aphamo deh poi. Hijongle mi vet din ahoi thei poi ati e tin, seipeh in tin achanu chu athuhil in, Bebem in jong Lenpu ahung kholai len kit phat in, anun asei ho chu aseipeh tan ahile, Lenpu jong thu hethem mi ahi jeh in, Bebem nu thusei chu amantoh in, Bebem phat seh a amu nom lheh vangin, amo che ji tapoi. Bebem toh Lenpu kidei Nohlal in hin hedoh ta. Khosung khat a kingai ahi lhon jeh in, Bebem le Lenpu kidei chu mi jousen ahen, Nohlal in jong ahin hetai. Khosung mite jousen phatsahna anei uvin, hinla Nohlal din vang alol kit tan abang jeng tai. Nohlal in athu ajah phat in, Lenpu kom in achen, Bebem kahe le tia tumasanga nakoma kahung sei hilou hia, nana hel a nana kingaipi ham tin Lenpu chu aga house kit tan ahile, Lenpu in jong, Lal, nahel a anom lou chu iba nalo ding ham? Ken kahel a nom ahitan. Nathusei kana palkeh tah jongle lungset jeh ahi mai in, lunggel phatmona nei hih inlang, chule lungset tah in neihin suboi da lhon tan tin Lenpun Nohlal kom in asei tan ahi. Nohlal in jong Lenpu thusei chu kinoisena le kineomonan alan, akisen in kasei demdem ahin, Bebem nakhen lou le nakivet tang, nani lhon a nathi lhon ding ahi tin agih in, Lenpu te in bang chu akhen in, akengkho atah den in adalha tai. Nohlal thusei le aumchan chu Lenpu nun ajan, achapa akoulut in ahoulimpi tai. Chapa Lenpu, itia lungsetna nanei a, hitobanga chu nakoma mi nakitomsah a, mi nakigihsah jeng hitam tin adong tan ahi. Lenpu in jong anu kom in ngaidam akithum in, Henu, nakoma kana seilou jeh hin tin, Bebem khu sotna pat kana lungsetna, kingaipi ding kati le Nohlal in eisuboi jing jeh a, kum khat val kana ngah hin, ahel lou hitam tia kagel a Bebem koma kalungsetna thu kasei le, aman jong einoppi phatna kakingai lhon ahin, Nohlal thusei ho pouva ilungset tah khat khen ding chu hinkho setna lam joh ahung hin tin, Bebem din jong hinkho chikhelna thei ahung hi ding tah jeh in, Bebem vang khen jou ponge atipeh tai. Chutia Lenpu in asei phat in, anun jong ajahdah nom tapon, lungset thu ma ahi jeh in, thu tampi jong asei nom pon. Bebem toh kikhen in jong ati nom deh kit pon. Ahinlah akivenna thei din thu khat aseipeh e. Kanao, napa beinung hijongle insunga chapa lenpen a kanei nahi jeh in, mi toh nakinah a, mi toh nakidal ding jong kadei pon. Nohlal thusei ho chu kangai in ahile, thupha himhim aumpon. Ipi pi hile chingthei tah in kivop lhon inlang, chutia Bebem in nadei mongmong ahile, kichenpi din jol tan atipeh tai. Chuphat in Lenpu jong kingaiton, anu thusei chu agel in ahile, tutua ji nei ding chu agel thei pon. Kanu hin eingailut jeh a asei ahin, ji nei ding vang hi hahsante tin ama le ama akihouvin, chomkhat beh hijongle nomtah a Bebem toh sana khang hinkho man khom ding chu anom nalai in ahi. Alangkhat a Nohlal in Lenpu teni kingai ahet phat in, phatseh in ju adon in, jan teng khosung in akitom jin, Lenpu le Bebem kilungsetna thu chu aseisei tan ahile, nilhah khat hi khosung youth club hon aman uvin, vo kitin avo tauvin ahi. Nohlal in jong a inchen alou chen akisonpi jeh in, adeu pon abol ngaingai chu abol jing tan ahile, nilhah khat hi Lenpu jong Bebem te in a kholai leng din ahung phei in ahile, Nohlal ju khampet ahin toh khan, aman jong peldoh a otdoh ding angaito laitah in, Nohlal in ahin mun, "Hei, nangpa chu hung tih, tuni lhah namai khah ding ahi," tin Lenpu chu ahet khah lou bangin abol in, Lenpu jong Nohlal kom in ache phei in, "Ipi thu hita Lal?" aga tin ahile, "Ipi thu hita nahin ti ngam nalai ham?" tin Lenpu chu imacha seilouvin akhen jeng tan ahile, Lenpu jong ahung lunghang in, "Pasal chapa ikivet lhah tah hi ding ham?" tin panmun ahin kisem in, Nohlal chu ataibuh laitah alhopeh tan ahile, athal ngan alhun, Hera, nei ga lhoh lhuh ngam lai ham tin, ahung kithoudoh in, Lenpu chu song khat in aluchang laitah chu akhetpeh in ahile, Lenpu jong alung avai lah jengin, alu a konin thisan ahung long lhan. Hijongle jungal vei toh kidel ahi chu ahet jeh in, aman jong Nohlal chu akibutpi in, nal a kom khat in aleh lut tan ahile, khosung miten Nohlal toh Lenpu kinah chu ahin het phat uvin, ahung phel khen tauvin ahi. Chuphat in Hoinu jong Bebem kom langin alhai jel in, athu umdan chu agaseipeh tan ahile, Bebem jong a in uva konin ahung lhaidoh in, kinahna lang chu aloinu toh chun ahin delphei lhon tai. Amun agalhun lhon a Lenpu avet lhon le, thisan mat dehduh a ana um amu phat in, Bebem in jong alutom chu asut lhan. Lenpu luchang a thisan long chu atheh thengpeh in, aluchang ma aha keh tah jeh in, alutom chu abot keh in Lenpu luchang keh lai chun atompeh tai. Alangkhat a Lenpu in Nohlal nal a kom a akhet lut jeh in, Nohlal jong ahatu khat le ni apul lha tai. Ani gel lhon in khosung Youth Club hon aman uvin, haosapu in in ahin pui tauvin ahi. Koi themmo ham tia thukholna ahin nei phat uvin, Nohlal themmo ahi phat in, haosapun vohchal tu nga a leu din atan lhahpeh tan ahile, Lenpu jong akiphalam in, Haosapu, leuna a chun kin jong pan lange kati hi chu o. Ajeh chu Nohlal themmo hijongle, kithisan chu kahi lhon tan, kajao nom chu ahi deh pon. Khosung damtheina ding kati bouve tia haosapu koma asei phat in, Nohlal jong ahung eo lah jengin, Nang ima neilou mi genthei nahi jeh a, haosa hon nangaidam u ahin, nang jao ngaipoi tin noise tah in, Lenpu chu ahin hou tan ahile, haosapu jong alunghangin, Nohlal chu abeng phlep tah abehpeh tai. Nohlal in Lenpu ahouna chu pamlanga um Bebem in ajan. Apunat val jeh in amitlhi ahung longdoh jenge. Lenpu joh haosa hon ahin sol masauvin, pamlang ahung geiyin Bebem in ana lamto paiyin, a in lang uvin apui pheiyin lou lah a anopeh in, adam kangkah umpi din lunggel anei tai. Nohlal jong in alhunin, gollhang ahi vangin apan thingkeh khat in jep kitin ajep in, chatmo helin alha tai. Lenpu te in hi veng ning lang ahi jeh in, a inkoten thusoh chu ahepha pouvin, Lenpu ma in kile lou ahi phat in anu alungdongin, hiti chun anun khosunga aloi agol ho adong lele tan ahile, amahon jong, Henu, janlhah a chu Lenpu toh Nohlal kidel a, Lenpu luchang jong chu keh a iti dan a nahet lou u ham, ati phat uvin, Lenpu nun, Ahile boi, nagolpau hi tua hoilai a um a, kon aboipi hinam, ati phat in, gollang hon ahin dai uvin, Namounu ding Bebem te in um inte, ati phat uvin, Lenpu nu jong ahung eo lah jengin, Mol nelouvin nate, tin ama jong in in akile in, Bebem te in lam jon din kino tah in ahung lhai phei tai. Lenpu nu Bebem te in agalhun. Lenpu nu jong achapa kisuhkhah chu ahet phat in, ama jong kino tah in Bebem te in lam chu ajon in agalhung tai. Vo Bebem nu, tia aga kou le, Bebem nun ahin jan. Hoi o Lenpu nu, hung o, hung o, tin insungin asung lhan ahile, Lenpu common room a luchang kikan puma ana lup chu amun. Aman jong Bebem chu ahou ngalin, Bem, na u Lenpu chu kiha suhkhah ham, tin adong tan ahile, Bebem in jong kiphalam tah in, Henge henu, aluchang akeh in, khosunga nurse nu kana kou uvin kakhuibit un, tun vang ima aboi um tapoi, ati phat in, Lenpu nun jong Bebem le anu komin kipa thu aseiyin, amaho jong nomnom in akihoulim kit tauvin ahi. Lenpu hi imu ahi jeh in asukhang nom pouvin, ahinla Bebem in guhthim in aga sih khangin ahile, Lenpu jong ahung khangin, Bebem in, He o, henu hung hi chu o, ati phat in, Lenpu in jong anu touna lang chu aga ven ahile, anun ahin hou paiyin, Lenpu, naphatdom tah ahile, iche ngap ding hitam kati hi chu o, ahin ti phat in, Lenpu in jong, Che thei hite henu, ima aboi um tapoi, kanao Bebem le kanu jalin, ati phat in, Bebem nun Lenpu nu kiphatlam ahi chu ahen. Ahipoi Lenpu nu, Lenpu hi anaonun sin le kati hi chu o. Lou le ai neh ding nu ding atam nalaiyin, Insunga minu hin chet chet net net ho hi akibol man ji pon. Nagel thei ding le chomkhat tadi hi keiho in in umsah phat tadiu hite, tia asei phat in, Lenpu nu in jong Bebem nu kom in akiphatlam a thu asei in, Bebem nun kiphatlam angai poi Lenpu nu, koi in bon hilouva ati phat in, Lenpu in jong he nu ka oldom tan, vangsetna hijongle nangni jeh a dam tabang kahi tan, kanu hung pet pet in kei jong che tange ati tan ahi. Bebem nu thusei chu Lenpu nun apalkeh nom kit pon. Lenpu kom in, Boi, nanu kom in chomkhat hung um kit mai tan, tin aseipeh in, hiti chun Lenpu jong um den din aum kit tai. Chutia um den dia asei kit phat in, Bebem in Lenpu nu kom in, He nu, lunggim hih in, kin aphat phat nan ka u hi hin boiping katin, thah thei ahung hi a ahung dam theng teng, kanu toh inchan hung thah hon nange, atin. Lenpu nun jong, Henge Bem, na upa hi mi toh kinah lou ding tia kasei jing ahin, kasei vang ngai poi, hijongle tua hi asuh suh chu suh ahitan. Nang in aphat phat nan hin boipi mai tan, tin ama jong Bebem te in a kon in, Bebem nu, gache tange, tin ahung kipatdoh tai. Lenpu nu achedoh nung in Bebem in Lenpu chu aga eng uvin, He nun, che ding in sei a chu ipi dia nahung nop loi ham, aga tin ahile, Lenpun jong, Eipui lou ding kahet jeh a kanop ahi bouve. Ipi boi ham nao, ati phat in, Bebem in jong, Ima boi poi, kahin ngai val ding hia le kasei ahi bouvin, nache lou le apha hi jenge, atin. Lenpu tina ho chu tuilum in asuhtheng peh in, kingailu tah le kihom tho tah in aum khom hon tai. Hoinu te inkon jong Lenpu ahung veuvin, neh thei le chah thei tampi ahin choipeh uvin, Hoinu pan houlimna anei in, Nolal hi kavet dong tah chapang ahin, ahinkho khu lungset um tah ahitan. Kin jong masanga pat hilna thei thei a kana hil a kana pho ji ahin, hilgim anam lou phat na kamo vet ahitai. Khosunga thil boldoh ho hi apha kahe behseh pon. Hiti hijeh chun adeh a Lenpu le Bebem, nachih thei hon angai e chate ni, tin ahoulim achai in, Bebem nun jong kipa thu asei in, Hoinu nu le pa ma natoh ding nei hi hon jeh in, Hoinu adalha hon in amani in lam jon in ache hon tai. Hoinu le Bebem in Lenpu chu a-eng louvin adai hon in, Lenpu jong mi hethem mi ahi jeh in, asei hon chu amo ngaipeh peh in, Nasei sei hon chu himai hen o, kamthem teni. Tahbeh hin tileng anom ding jong um kit hon pon natin, seitho beh in kilungmon mai ute, tin akidai uvin, Hoinu ten ahin poh u neh thei ho chu ane khom uvin, nomsa tah in aum tauve. Lenpu jong akisuhkhah na maha kikhui jong lhap phat ahung hitan. Bebem in nurse nu aga kouvin, alu kikhui chu alhap peh in, Lenpu jong damtheng tabang ahi phat in in lam che ding lung ahin gel tai. Bebem kom in, Nao, nei jen dam tan, tuni le in lam kile din lunggel kanei in, ipi ti nagel a, aga tin ahile, Bebem jong ahung kisensah in, Ngailou, nache thei lou ding. Eini i umkhom hon jing ding. Ka in uva nachen den ding ahi, tia Lenpu koma kingehsah tah a asei phat in, Lenpu jong amo anui in, Ipi nasei hih e, kei koma joh um din kimagot le chun apha ahi jenge, tin naosen banga kingehsah alungdei nu chu alungthim aga ven ahile, Bebem in jong, Khoh louva tutu nati jongle kangap cheh e, tin imalou thet in Lenpu thusei chu ahin donbut kit in ahi. Hiti chun Lenpu in jong Bebem nu kom in, He nu, kei jong adam tabang kahi tan. Tuni le in lam kile tange kati hi chu, ati phat in, Bebem nun jong, Chutia in lam che ding nati tah jongle akhoh apoi. An neo hitin nanaonu toh nahung thah hon nange, atin. Amahon jong an matah in akineh doh uvin, Lenpu te in lam jon din ahung kipat doh tauve. Tuni kho a din hichan hin ngaphot kit tau hitin, aban episode 4 ana ngah kit tau hite. Thusim hin ngai jouse naboncha chung cheh uvin kipa thu kahin sei kit e.